Inarém sémotakbo kato, sé kangkanongka. Rani pariyém bikang. Odokké télé gift sé, bíkké silokké longé so gift sé. Arompé mímbír pika. Sudo silo kanu video so ngo Ranjita Pegu Vlog so odokké silo ngo dung ngoluké Dungoli lo omoko hanti kang émna odokké bikhek arompé léngkan pénam okkosin kama émdaggom niyom dém igélam phone dém uren dungko dém nolum ajjoko léngkan biyé. Odokké appíng video dém manyingomapé kalang last dopé skip mapé odokké like, comment, share, subscribe ipénam dém sékoi mitpanyo. Odokké kai sipé kapola bo video dém. Sé baiyé. Odokké koné dém payogém mogélam, pabat mogélam, dorasé mokabo supak odokké ngolusin donga dorasé. Arompé taniyém gongmang odokké éné ngolukké kumru doru jajung ngolu odokké niyom dém igél uren dungkung. Odokké sé koné rok ané dé. O bai ngé to. Aida. Busin sémada, sémada supak. Payo dung koné dém uren takung. Odokké arompé ngolukké botté patimang. Odokké misamisi o patidung. Supak makeup iyé, doctor makeup iyé, kato, Rina Sungkura. Sékai makeup, sékai makeup padam dupa mílo ngom goglak phone number bibilang. Phone number contact lagidang ngo bibi, odokké makeup molang, bai makeup jor, odokké ngo kang upak supak makeup iyé kato. Makeup nam dé kapoyaji, makeup manam dé kapoyaji, comment dapung bilang, odokké kapolai. Nangko supak makeup takbo uyém pisa nam bida. Uyém pidu nam bida. Goroma. To supak makeup nam look dalang, makeup manam look deki ora pa make uyém pé ikana bida amiksé. Kajol ekkebare ekua piluk to ba. Ki orang makeup da gomé, makeup mang gomé. Makeup sudah upak mopak suye gubong, mane mingmo tanir bukku mílo pator bihu kangkol gubong nama tun. Tanir bukku mílo ame kani mana pil mopak mopak suye gubong. Airu makeup la sémana. Pila nolusin appíngé makeup sul basic séo. Mane kabidak sin ore muk tunam dé kangkanya ara upangon makeup sul dé kani kat kato. Uyém pika. Uyém pika. Ngolu finally mopak sutak kubong. Mopak sutak kubong. Kato ayo kera rok jumna kato. Kato kosin kama. Kosin kama. Ngedin mingon mihi sa ngolu. Mane aima hom na itungai. Ka mopak sutak kubong pang nareng opa. Kai. Uba apin topong kai. Odokké nolusin appíng topoto. Ngolusin topoya. Odokké gíye kubo. Ada bo. Ada bo. Bye bye. Bye bye.